Аты-жөнім Суханберді Бақытжан Сайдуллаұлы. Менің аты-жөнім Идрисова Мереке Рүстемовна. Мен Балапан Назерке Серікболқызы. Менің есімім Мамбетов Мерей Әбілқасымұлы. Менің есімім Шамұрат Еркебұлан болады. Қазалы ауданынан. Қызылорда облысы Қазалы ауданынан. Қызылорда облысы Қазалы ауданынанмын. Қазалы қаласының тумасымын. Мен де сол Қазалы қаласының тумасымын. Қызылорда бизнес хаб жобасы өте қазіргі таңда жастарға қолдау мүмкіндік өте жоғарғы дәрежеде өткізіліп жатқан проектілердің бірі. Жастарға үлкен мүмкіндік беріп жатқан мүмкіндіктеріне үлкен рахмет. Осылай жобалар көп бола берсе екен. Құрта бизнес хаб жобасы жастардың өз сүйікті ісімен айналысуға өте бизнестерін жақсы бизнеске айналдыруға өте қолай мүмкіндік. Жалпы біз секілді жастарға жақсы бағыт-бағдар беретін жақсы жоба деп ойлаймын. Рахмет.